Gimana lagi kita ya, Nong? Ya, lah geseran apa geseran? Ini tuh udah, gue udah geser ah. Gila, gua bosan banget ketemu Kenapa sama ya lu bosan? Mulu ah. Au, gue juga sama temen lu mulu, kagak ada yang lain apa ini? Suram hidup gua ketemu lu mulu mah. Iya, kagak ada, nggak maju-maju gue begini deh. Lah kalau lu maju-maju mah nyebur lu. Oh iya ya, nyebur ya. Lah itu kan lo. Apa? Lah lu kan di atas kita. Oh, Lu kita nyebur ke bawah. Iya, bener ya. Ke belakang mau nyebur ya. Ngo, Apa? ngomong mana ya? Apa ya? Kalau kita hidup begini aja diiriin orang ya. Iya, dirimu. Iya, diiriin, heran gua. Gimana gua kaya? Iya, kayak apa lagi ya? Nah, kaya apalagi gua pasti. Wah, gila. Emang lu diiring gimana sih? Gua mah heran, mungkin dia iri sama ketampanan gua kali ya. Astagfirullah ya. Ya. Lah, Tampan lu. Lu iya. Tampan tampan segini. Lah emangnya salah gua ngomong gitu nggak? Ganteng apa jeleknya semana? Lah, ilah. Kalau Nah. tampannya segini gimana? Nah, ini nih yang gak pernah Iya. Apa? update di medsos lu. Gua nggak ngerti medsos apa. Gua mah di Snack Video ini bintang tamunya. Asal lu tahu, Snack Video di YouTube gua bintang tamunya. Kayak gini. Bintang tamu. Iya, gua masih heran aja gua begini habis diriin orang. Iya. Lagi gua ntar kaya. Kalau yang lu terkenal lu deh. Lah, lagi gua terkenal. Iya, bisa diinjek-injek kali ya. Bisa. Lah emang gua ini apa tahu? Oh. Tahu basi diinjak. Iya, apalagi lu kaya nanti ya. Iya, heran kita mah hidup. Kita Susah diomongin, diomongin. Kita kaya diomongin. Kita kaya diomongin, tapi kita punya piaraan gede kaya, buset, kagak tahu di penghasilan Iya. kita ya. Iya, capeknya semana ya. Iya, nyolongin sendal. Kalau di sendal dulu ya di masjid ya. Iya, pokoknya mah kita mah ilah tersenyum aja. Senyum ya. Duit nggak ada, beras nggak ada, tetap senyum ya. Tetap senyum pokoknya. Biar kata hidup begini juga, Iya. ya kan? Tersenyum, tersenyum, tersenyum. Jadi jangan pernah kita mengeluh. Nah, Bener. Dengerin gua. Biar awet muda ya. Biar muda, ini kayak gua kan Iya, apaan? pantesan nih tampang lu awet muda aja. Lah uang, Lu mah lu nggak pikirin kali ya? Lah gua pikirin apa? Gua pikirin gini aja Kalau gua pikirin. mah gua pikirin deh, pusing gua mah. Ilah. Kalau jadi gua, Nih, tips-tips dari gua ya. Gimana tuh? Lu kalau ketemu orang iri, apalagi dengki, Hmm. lu biarin aja. Cuekin aja ya. Lu cuekin aja. Lu lakuin kehidupan lu sehari-hari yang benar. Lu diemin aja. Lama-lama dia gila. Bukan kita yang gila. Dia yang Oh, gila. dia yang gila Karena ya? dia mikirin kita terus. Gimana caranya nih jatuhin dia? Oh, Gimana gitu. caranya nih jelek-jelekin dia? Pasti dia nyari kelemahan kita mulu. Oh, iya bener ya. Tuh asal lu tahu. Biar kita nyerah kali ya. Lah iya, di kehidupan sehari-hari itu begitu. Iya. Udah kita bener juga masih aja dijelekin orang, apalagi kita jelek. Iya bener. Ah. Apalagi kita jelek kan ya. Lah iya, Kita tampan lagi. yang jelek lu, yang tampan gua. Oh, gue yang jelek, kacau banget ya. Lah emangnya? Gue mah ganteng coy. Ya ilah. Ngomong-ngomong begitu dah udah. Iya. Hidup mah Ada aja ya. ada aja. Yang diomongin ke orang ya. Ngomong-ngomong kerjaan udah dapet loh. Belum gue coy. Ya ilah, masih belum Masih juga. begini aja gue, Ya, ada aja lah. Lu ya, Masih ya, tompang camping tuh baju gue belum kemeja, belum dasi tuh. Ya ilah. Dasi aja belum ada belum. Kerjaan mau banyak banget mau, asal lu buka Google juga. Bang Google Iya. apa tuh kerjaan? Lalu cari aja situ, lu ketik. Kalau ada, kalau enggak Lah ada pasti dah, lu cari aja. Lu ada ijazah apa kagak? SMP doang gue. Ya, gila, SMP juga berlaku dah. SMP Lu, berlaku lu ya? coba ngelamar-ngelamar ke mall. Oh, Bagian apa? lah tukang sapu kek, tukang apaan Oh kek. iya bener ya. Lah iya. OB OB ya. Ya, yang penting mah halal. Hmm. Kagak usah malu kerjaan mah. Mau kerja apa Yang juga penting usah kita malu. kerja ya, Lah nggak iya. dipandang orang ya. Lagi pandang orang. Siapa tuh katanya rapi banget tuh jalan pagi-pagi pulang sore. Biar Oh, benguk. biar bengok itu, wah lah sukses nih roma-romanya dia sukses katanya tuh. Walaupun Tuh. kita jalan kaki, yang Lah penting kita iya. kerja sukses ya. Pokoknya lu mah begini aja dah. Gimana tuh? Lu misalnya belum kerja, lu keluar aja pagi. Pagi keluar aja. Habis Ya? subuh lu rapi dah. Lu keluar. Kemana aja dah? Iya, pulang sore. Oh, pulang sore ya. Heeh. Lu pulang ke rumah kan gak bawa duit tuh. Pasti dah lu. Dipandang tuh ya. Kagak di bang laki bini lu. Lah kagak bawa duit pulangnya. Gua kira dipandang. Wah. Lah emangnya bini makan pandangan doang apa? Iya, makan pandangan mata doang. Tampan doang. Pokoknya dah tips-tips gue lu pakai dah. Kalau ada orang iri sama lu apalagi dengki, lu cuekin aja. Ntar juga lama-lama dia gila. Oh, iya. Iya. Benar, benar. Nah, lu ikutin dah. Ini ngomong-ngomong kita gimana nih sekarang nih? Sekarang Enaknya. Enaknya lu loncat, gua ngeliatin lu loncat. Gua dulu gitu yang jatuh. Lah iya. Kalau enak lu ngikut nyebur ya. Kagak, gua ngingatin lo doang. Oh. Lah kali aja lu patah-patah kaki lu. Lu langsung kabur gitu. Iya, lu gua bilang ngapain gua temenin lu. Gua kira lu mau nemenin gua juga nyemplung. Ayo najis amat gua. Udah ah, gua mau nyari kopi ah. Iya sama Pi, bawa kopi sini. Bukan gua sono bawa kopi, gua sono bawa kopi. Duitnya kagak gua. Yang minjem dulu kan siapa? Ilah bosen. Temen banyak juga. Bahasa lu gitu mulu kalau ketemu gua minjem minjem Iya, apa ngutang lagi nggak dibayarin? Ya iyalah ngutang-ngutang gua banyak banget ah. Iya. Udah, gua mah sekarang kalau di rumah gak ada kopi gua tidur aja gua mah. Gitu cari aja ya. Iya. Daripada pusing-pusing hidup gua. Iya, enjoy aja ya. Lu mau ikut gua gak? Ke rumah lu yuk. Bukan rumah gua, pulang ke rumah masing-masing. Oh, rumah masing-masing. Gua kira mau ke rumah lu mau nyeduh kopi aja. Lah, ngerepotin gua banget lu, duit gua kagak, ah. Kopi Iya. kagak. Udah ya. Ah, ya.